D acu i la d-qqaren akka dagi? Atan yeɣli-d yiwen ublaḍ deg yigenni. Anect-ila, a win if ad d-yeɣli ur t-ttafen ara akk. Qqaren iɛedda-d syahin, wissen ma d-yeɣli f lqaɛa neɣ ad iɛeddi kan, ad iɛeddi. Wissen, d ablaḍ. Abrid-agi d rrejm, abrid-agi. S yeblaḍen deg yigenni. Ata. Rẓet-tt-id, rẓet-tt-id! Anwa? D nekk, lli-yi-tt-in zzyad, tbuṣaḍ-iyi di berra. Ɛeslama a Yamna. Awer teslemeḍ a Bizzu. Sṭebṭubeɣ-d, sṭebṭubeɣ-d ulac. Slan-d ula d lǧiran. Sṭebṭubeɣ. Ur m-sliɣ ara, ur xedmeɣ imeẓẓuɣen-nni la musique. Xedmeḍ ibucun-nni imeẓẓuɣen-ik, yuɣ rḥal. Muqel ziɣ acḥal ssaɛa? 3. Iwa, iruḥ lḥal. Ẓriɣ deg uxxam i tettɣamaḍ, xas iruḥ lḥal. I tsarut-nni tis snat, sani tserreḥ? Tasarut tis snat ǧǧiɣ-tt deg uxxam, ur tt-wwiɣ ara, ẓriɣ-k deg uxxam i tettɣamaḍ. Tayaziḍt n uxxam, ur teffɣeḍ ara. Ruḥ, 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 ruḥ. I meqqar tfeṭreḍ? D acu lefṭer? Sebbeɣ snat tmellalin akked cwiṭ n tčekčuka-nni n yiḍelli. Ih, kečč lḥeɣ lbiftek ad teččeḍ. Ad teččeḍ kan ayen d-wwiɣ. Ihi ula d kemm ur ṭṭamaɛ ara. Ur cerreḍ ara a Yamna. Nekk ur cerriḍeɣ ara. I kemm tfeḍreḍ? Nekk feṭreɣ, nekk ddiɣ d tmeddakelt-iw. L'anniversaire n mmi-s, nečča-d la pizza, nečča-d la crème, nruḥ à la salle de thé, neswa-d les jus de fruits, wallah les verres annect-aten. I d-naviguiḍ s ur d-teqrat? Ad teččeḍ ssem, teččeḍ lberd. Kečč ttawin medden, ruḥ ad txedmeḍ am kečč am yergazen, ruḥ ad d-tawiḍ. Ṣaḥ ya Rebbi, mačči am nekkini, ur sɛiɣ ara kra umeddakel ad yi-yawin, ad yi-d-ixelleṣ neɣ ad yi-iɛawen. Acu i d-nnan akka ɛni dinna? Acu i d-nnan? Acu i yeḍran? Acu i yeḍran? Wa d yiwen i yewwten yemma-s, yerẓa-t deg wammas. Yes, yernu deɛwessu. Ad d-iwet ɛamayen n lḥebs, ad yernu deɛwessu. Am ccah, bac ad yesɛeddi 10 snin, mačči ɛamayen kan. Acu ara yewwet yemma-s ad tt-yerẓ deg wammas? Ini-d akka. Tura wagi nniḍen dagi, ad qqaren ṭṭfen yiwen, yettɛemmir-d ddellaɛ s les seringues, yettuqam-asen aman ar daxel. Dimi ttiẓayent ddellaɛ, ttimɣurent belxef, ziɣ d aman i neččečča. D aman, wa annect iḥellaben, annect imuẓẓag. Ur zmireɣ ad srefdeɣ tikwal. D trafic neɣ ala? D trafic, ila xeddmen akk d trafic. Yerna merra akken llan, dimi ad twaliḍ yiwen ass-a d igellil, azekka ad twaliḍ d amerkanti. Ihi s wayagi rebḥen. Ansi ten-d-kkan? Ruḥ ad txedmeḍ am nitni. Ur ssineɣ ara ixeddamen-nni. Kečč ad teɛniceḍ kan deg uxxam, ɣli-d ay aḥeddur s imi. Rǧu tura ad nekfu tilufa-nni n medden, tura ad nuɣal ar yiman-nneɣ, ar tlufa-nneɣ. Uɣal-d, aha, d acu nesɛa d tilufa, ha ziɣ. Aql-i di les problèmes. Wacu les problèmes tesɛiḍ? Tesfaqeḍ. S wacu tesfaqeḍ? Asegmi ad d-tekkreḍ ad terfdeḍ ṣṣak, yallah. Yehwa-yi ad ffɣeɣ akken i teffɣent akk tlawin, ɛni ad ḥebseɣ deg uxxam? Tfaqeḍ ihi? Bien sûr faqeɣ. 40 sna n zzwaǧ, ass-n ur zwiǧeɣ ara. Pour rien du tout. Aceṭṭiḍ-iw, 10 ayyam bac kan yiri yerɣel daxel la douche. Ah, d la machine à laver. La machine à laver yerna W. Ruḥ ad ten-tessirdeḍ keččini. Lqut, ma yella kra d-yeggran ulac, d'ailleurs deg ufrijider ulac, ɣef wayagi i d-testeqsiḍ, axaṭer ileḥḥu di le vide. Vuuu, izehher. Safi? Afrijider vide, d kečč agra, akka d-negzem amerṣun, amerṣun ad k-nečč. Ama la stahleɣ, rriz afrijider. Ah, testahleḍ, ih. Wa d nekk ur nuɣ ara awal, wama k-tweṣṣa-yi yemma ad tt-yerḥem Rebbi. Tenna-k, ha, ḥader tameṭṭut-ik! Tenna-k tameṭṭut-ik rebṭ-itt! Anta akka rebṭen? Wa tenna-k ur s-ttemmal ara iberdan. Ma ulac ad k-teǧǧ laẓ, neɣ yiwwas bqaw ɛla xir. Ih, da ur ssineɣ ara iberdan, alma temliḍ-iyi-ten. Ad ak-d-teǧǧ alaḍu. Sɛiɣ imeddukal i d-tedduɣ. Ih, ih, k-yuɣen abizu. Ruḥ ad teččeḍ lbaṭaṭa daxel ukaju. Teǧǧiḍ-iyi tikwal cclaḍa. Safi cclaḍa tḥesbeḍ-iyi d awtul, ma ulac lbaṭaṭa-nni, acimi ad tt-id-ssewweɣ? Ad greɣ kan deg aqerru ar daxel ukaju, ad tt-ččeɣ am yilef. La tettaḍsaḍ, nni. Terniḍ taḍsa. Di lɣaba. Ih, ad nettaḍsa di lexsara. Ih. Ih. Ah, ur nettaḍsa ara. Tiqsiḍin-agi sseḍsayent. Wa d nekk i mi qqaren dadda-k Bizu. Teẓriḍ? Mlaleɣ-d yiwet terbaɛt. Iḍebbalen nnan-d ad tedduḍ yid-neɣ, ad tuɣaleḍ d aceṭṭaḥ. Ruḥ ihi d Buǧmila, nitni ṭṭebbilen, kečč cceṭḥ-asen. Ad ceṭṭḥeɣ? Ulac lɛib, la culture. Nnan-d ad tawiḍ idrimen, yerna ad ternuḍ aksum i tmeɣriwin, ula d kemm ad ternuḍ sissu. Kan fiḥel ma rwiɣ sissu iḍebbalen. Rwu kan kečč sissu iḍebbalen. Ahan wwiɣ-d aqendur, tacacit, tura twaliḍ, yerna mbeɛd ad d-awiɣ kra n zzwat lɛali, ad twaliḍ ma wulmeɣ neɣ ala. Acu-t? Muqel ad kem-sxelɛeɣ. Ah, Buǧlima yerra-d ṣṣeḥ, ixuṣṣ-ik kan umendayer. Fiḥel amendayer yella wagi, taɣect-agi, zzedwa-agi qqaren-as Zendali, tmuqleḍ. Salima. Tella tayeḍ, qqaren-as, rwaḥ tuɣalin, ad kem-sḥefḍeɣ. Ay, ma d ccuha! Claḥala-nni, akked ṣṣifa-nni, ay aqerru serdun. Salima kan i d-yefka Ṛebbi ɣer ddunit. Yerna aql-ik-id ccɣel umasan, teẓriḍ amasan? Amṭaweɛ wis tlata, qqaren-as Barudi. Kulci. Acu tmeɣra-agi? Amuqel kan f acḥal ssaɛa ad d-yekker. Ɣef acu ad yeṭṭes ad yimɣur? A 30 sna di leɛmer-is wagi, ad yekker ad d-yessis, ma yella kra ad d-yawi ɣer lɣaci. Ad fkeɣ i lɣaci ad tt-xedmen, ad ččen iɣsan-is. Gana, si dégoûtage, lxedma tella, lexlaṣ ulac, uma ad xedmeɣ ihi? Voilà. Ihi mulac, ya rnu-d lmiti n baba-k, ad nuɣal akk d iceṭṭaḥen. Wah, ccḍeḥ iwɛer, ḥaca ṭakuk i d-isewwen di baba-s. D ṣṣeḥ, ala ṭakuk i d-isewwen di baba-s. Ihi mulac rwaḥ truḥ, mulac iyaw yakk ad nceḍḥet.